Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Lub sij hawm no ces kuv yuav los hướng dẫn me ntsis rau cov phooj ywg sawv daws los mus xác minh số điện thoại rau nim no dự án Pi Network. Muaj ntau tus anh em lawv tsis nkag siab thiab tsis paub no ces lub sij hawm no ces kuv los ua me ntsis qhov clip video no qhia rau sawv daws. Ua ntej nej yuav los mus xác minh tau số điện thoại dự án Pi Network no ces nej tsum tau los mus đăng ký gửi tin nhắn quốc tế na. Ces nej los mus đăng ký, nej los mus soạn tin CVQT gửi 9123 raws li qhov ntawv uas kuv sau tso rau hauv qab no na. Nej los mus để ý saib qhov no ces nej los mus gửi tin nhắn li no tag ces tau lawm na. Ib zaug no ces nej los mus rau hauv lub ứng dụng Pi Network na. Ib zaug no ces mus saum ba gạch, mus rau qhov tias hồ sơ no na. Ces nej los mus rau qhov tias xác minh tài khoản số điện thoại no na. Ib zaug no ces nej los mus nyem rau qhov kab ntawm bắt đầu kab hauv qab os, tsis yog kab bắt đầu na, kab hauv qab zog na. Los mus copy lub số +16508, lub số điện thoại 1314, copy lub no na, thiab nco lub 8234 na. Thaum nej copy tau no ces nej los mus rau tom tin nhắn. Nkag mus rau tom tin nhắn na. Ces nej los mus dán tus số no tso rau saum no. Ces nej los mus dán tus, los mus ghi tus số 8234, 8234. Ua li no ces nej xa xwb. Kuv xa na, ua li no nej xa li no ces tau na. Nej xa li no tau lawm ces nej nkag mus rau tom uas lub ứng dụng Pi na, trang uas puas tab ntawd nej tso tod na. Thov txim cov phooj ywg sawv daws na, ib zaug no ces tus phooj ywg sau tin nhắn tuaj ces kuv teb nws tso. Nws tab tom nug txog qhov hais tias yuav xác minh li cas ua no thiab ces kuv teb nws tso, sawv daws siab ntev. Thaum nej xa tag li no ces nej nkag mus rau tom trang uas lub ứng dụng Pi na, lub ứng dụng Pi nej txhob thoát hẳn na, nej cứ để tắt trang li ntawd na. Zaum no nej mus rau ntawm trang no na, ces nej tos ib pliag. Yog nej mạng lát lát no ces nej mus nrhiav tej qhov chaw mạng muaj zog me ntsis na. Thaum no ces lawv tias koj tus xov tooj đã được xác minh no na. Ntawm no yog ntawv Amelikas xwb, ces ntawd nej muab dịch sang nim no cob tsib ces yeej hais li na, ces nej ntsia pom qhov tias xác minh tài khoản no ces kuv li số điện thoại tích xanh no ne, Facebook tích xanh ne. Ces kuv los kuj cài mật khẩu rau thiab. Ces yog nej qhov tias nej tsis paub meej no ces nej txhob lam tau lam ua na, ib tsam ces ho yuam ces nej ho kho tsis tau na. Ces cov phooj ywg sawv daws nej muaj qhov twg tsis nkag siab no los nej ho comment hauv zaj qab video no.